Sa number 4, 5 ka mga nagdaog sa Grupo Progreso ang nagpanumpa na. Kay RTC Executive Judge Raymond Joseph Javier, nag-take oath Sunday re-elected Vice Mayor Elcid Familiaran kag mga elected city councilors nga Sunday Israel Salanga, Cindy Rojas, Renesito Novero kag M. Ang. Ang 5 ka mga katapos ng Grupo Progreso ang makabig minority kumpara sa 8 ka mga nagdalaog nga konsehal halin sa Asenso Bacolod makaligad ang May 9 elections. Ginpahayag ni Familiaran nga handa siya nga magsuporta sa Benitez administration ilabi na para sa ikaayo sang syudad. Ang iya mga kaalyado sa Grupo Progreso nakahanda man sa igatugyan sa ila nga komitiba sa konseho. As long as it will benefit our constituents, so wala hindi problema. Ari kami sa legislative. So whatever legislative needs of the executive, siya naman talaga. We are ready to support him.